El libro titulado L'aire entre la rama recibió el premio Joan María Cebal de poesía en asturiano en el año 2014. De este libro voy a leer también cuatro poemas. El primero titúlase Nieve. Cayó pela noche sele en sin descanso, y al riscar del sol ya estaba el día de nieve de rellumante blancura en el silencio infinito. Los trapinos cayían en sin priesa, esnalando en el aire como enredando. En sin preparación previa, en sin aviso, hubi daniciámenos en gredellos de la vida. Vi desfacese lo más duro nes propias manes que maes con lo más frío. Y los trapinos cayían en sin priesa, como xugando a nun cayer, pero cayían. El segundo poema titúlase La cocina de carbón. La cocina de carbón, la que tuvo arrochando les ores de la mi infancia, tiene alcordanza del fuego y les chapes dobláis del peso de les potes. Cuando el orballo y la borrina pintaban cuadros na ventana y el fumero que salía no alto de la chimenea y era un verso misterioso de amor y de tristura entre la tierra y el cielo, la cocina, el carbón, brilloso y negro, daba a enrabiar de rocio y poníase dempués blanco como un viejo venerable o como un cordal nevao. De la que miraba el fuego, en sin caer na cuenta, vi a pasarles edades del home. Pero mi omá entós mandábame pa la cama antes de ver que todo daba en ceniza y frío. Tercer poema. La primera vez que lloró na mi vida. Foi la primera vez que lloró na mi vida. Dempués seguí con la mi infancia infinita. La primera vez que la vi llorar, mi mamá vistióse apurada y echó a andar calle alante tan triste. Caminaba como una nube pequeña y vestida de negro apegada a la tierra. Morriere mi abuela. Cómo me asustó la soledad de mi mamá. Quisí subir como un perrín tras de ella el camino empinao por el que baseaba la noche. No me desearon y quedé esperando, porque ya era mi mamá esa noche la niña. Y el último poema que voy a leer de este libro titúlase Cámara de Maravillas. Les tierres de maíz, la vida secreta del regato entre sombres y felechos, el mundo visto dende lo alto de un remolque hierba, la querencia dulce del orpín, los espinos florecíos, un hierbato una nieve, el rusier de les fuelles nacer honda, mi opá afilando la gadaña, mi omá barriendo la corrada, tabéis aquí, nos díes en sin fin, como gotes d'agua cayendo de una caña en una tarde eterna de primavera.